кәсіпорын номер 3 бригадасының анау бағатын шопаны Жақыпбекова Өсерікке жыл басындағы 571 асаны 71 аналықтан 1160 бас қозалып, оның 590 басы өзіңді қалдырғаны, әр зоналықтан 203-те 1-ден төл келтірген үшін аудан жеңімпазы деп танылып, 1500 теңге ақшалай сыйлығы менен құрмет дипломы тапсырылып, жеңімпаз 95 алқын лентасы табылсын. Сау болсын, отбасыларыңыз аман болсын, осындай мерекеде кездесе берейік.
жатқан өнімдер де сондай екен. Мінекей осы құтты болсын деймін біріншіден. Жалпы ол табыс қалай келді осы жерде айтсаңыз. Енді осы қиын заманда бұл табыс әрине айтқан келмейді дейді қазір түсінікті. Жалпы өткен 93-94 жыл қатысында аудан шаруашылықтары барлығыда малдың көптеп шығынын ұшырады. Ол қиындықты жаңғырғандықтарда аз шығынға ұшыраған жоқ. Ақсақалы ұқсап келе жатырсың манабың.